Au sud de mes désirs, la Nouvelle-Orléans enivre tout mon corps des parfums du mystère. Ses charmes vénéneux m'ont sauvé du néant et de ce monde froid, ennuyeux et austère. Je parcours en rêvant les rues du vieux carré où l'œil de Saint-Louis veille la cathédrale. La muse coloniale au silence sacré déploie sur notre temps son ombre sépulcrale. Elle est le grand miroir de la cité des morts qui trempe ses enfants dans l'eau des marécages. Sa beauté se nourrit du crime et du remords comme un monstre éternel épargné par les âges. Qu'il est bon de flâner au milieu des caveaux et d'écouter chanter les cendres et les crânes. La tombe légendaire où dort Marie Laveau fait frémir en secret toute la Louisiane. L'esprit incandescent de la reine vaudou plane encore aujourd'hui au-dessus de la ville. Son fantôme se cache aux confins du bayou quand la modernité lui semble trop hostile. Dans les yeux du serpent et de l'alligator brûle l'éternité de sa rage féconde. Elle a vaincu l'oubli et transformé en or les ossements boueux de son cadavre immonde. Elle commande aux flots du grand Mississippi qui aiguise les nerfs de la raison humaine. Et lorsque le soleil se couche et s'assoupit, elle revient semer ses ténébreuses graines. La nuit prend possession des âmes et des cœurs. Le jazz noir et le blues honorent la musique. Un mélange de joie, de quiétude et de peur monte vers le ciel clair en une fièvre unique. Peut-être qu'au détour d'une douce euphorie, j'entendrai soupirer le tueur à la hache. Peut-être que demain, Delphine Lalaurie reviendra sur ses pas pour achever sa tâche. Et si Papa Legba, l'ultime messager, apparaît devant moi et dévore mon heure, j'offrirai mon poème à tous ces étrangers pour que la magie soit, se transmette et demeure.